لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Aku ya ruh asmadi
bangsa. Saat meletakkan batu, ajarlah suatu ia dalam 40 tahun mendapatkan risalah. Ia pun menjadi rasul akhir para anbiya. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Kita akhiri dengan selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kita semua mendapatkan syafaat beliau di hari akhir nanti. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakir rasulallahi wa khataman nabiyyina wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Qatadah al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an shaumi Arafah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah. Wa suila an shaumi Asyura. Faqala yukaffiru sanatal madiyah. Wa su'ila an shaumi yaumil isnain faqala zaka yaumun wulidtu fihi wa bu'istu fihi wa unzila alayya fihi, rawahu Muslim. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Nah, sama-sama kita mulioon, kita hormati para orang-orang tuan tasasudena na hadir bison. Songonijo kaum ibu sasudena na hadir di pengajian tahun. Alhamdulillah, marsyukur kita tu hadiratni Allah subhanahu wa ta'ala. Songono nilhen Allah ta'ala di ita kesehatan kesempatan buat marlagut on ma di pengajian tahun. Salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kebetulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia satu-satuna manusia na sounjung adong aliluna saumur hidupna. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad allazi isa masya bisyamsi la zilla lahu. Manusia yang apabila berjalan di panas terik matahari tidak pernah ada bayang-bayangnya. On masada hebatna kelebihan di Rasulullah. Manusia na saunjung adong aliluna, na saunjung adong bayang-bayangna. Makana mula dong kalak na mandokon on obuk ni Nabi doon, on sisilon ni Nabi doon. Maka buat masongoni mula borngin, buat masenter ang guadong dua lilu na nga nabanay. Mula arian o bantua rilasi. Karena menurut katorangan daun jungadong alilu ni Rasulullah.
Daun juga dong bayang-bayang ni Nabi. Kemudian kelebihan ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, manusia yang tak pernah dihinggapi lalat seumur hidupnya. Daun jungi hinggapi lalat seumur hidupnya. Muda ita tiup tongkin rolano. Umna songgop do pelano kitu kotorani mado tubbo setu igung. Bahkan ngadong paraturan langsung tuipon. Ndadong basa-basi ni harana lanokon iciptaun Allah Ta'ala bope hino yanida, tapi mengajari manusia bersifat tawadu. Nda tole ta sombong, songon dia pe kayo na son dia pe pangkat na ita, ndadong manusia na sunjung isonggo pilanok. Nda unjung manusia na sunjung isonggo pilanok sa umur hidupna. Jadi satu-satunya manusia yang tidak pernah dihinggapi lalat seumur hidupnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena kemuliaannya. Berikutnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah bermimpi dengan lawan jenisnya seumur hidupnya. Rasulullah tidak pernah bermimpi dengan lawan jenisnya. Nggoho tobang-tobang maho naradu pemarnipi manombo. Ulu. Taringut ko rupa kenangan tahun 80. Kemudian, jadi akhirnya terbawa-bawa di mimpi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam manusia yang tak pernah menguap seumur hidupnya. Rasulullah tidak pernah menguap, tidak pernah markuayam bahasa Mandailing. Nda juga ada Rasulullah markuayam seumur hidupnya. Anggota tiup tongkin. Ninda saja doma. Hebat doma manombo peol-peol babai. Tapi peraturan dalam agama adong do. Bahasona mula markuayam iba tutup. Mulai indah panutup naon boh. Tolu mocom, sada, 2, tolu. Onulang, oa, teteh. Jadi mula markuayam. Ndung, nda sembarangan, adong da sudah peraturan. Jadi mula markuayam iba, nda tola adong sora. Muda markuayam iba, mangkuling iba marsuara, nia, maka setan akan terbahak-bahak. Setan akan tertawa, setan merasa senang. Mulai bain songoni, maka na mula markuayam kita, ulang adong mangkuling sotik pe. Ulang adong, ninda bagi inda tolay. Maguna na manangon mangazi. Ontu pudi ulang adong bebinegi son, na markuayam, mula nga binoto. Cukup mana lewat-lewat. Mula nga binoto markuayam kosongoni, mula mantata ami ulang ko tarsinggung. Berarti setan pedot mantata. Indah umna ami. Jadi, nah berikutnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan dalam keadaan bersunnah rasul, marsunet. Rasulullah dilahirkan dalam keadaan bersunat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sama pandangannya dari depan dengan dan belakang. Ima kemuliaan ni nabinta. Makana ropi alaget menjahati nabi ngon belakang iboto nabinta deh. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah tidur hatinya walaupun tidur matanya. Mulai tajabat modem mataina modem mesude. Rasulullah tidak tidur hatinya walaupun tidur matanya. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam semua binatang patuh kepadanya jika dipanggil Rasulullah, maka semua tidak ada yang lari jika dipanggil Rasulullah. Anggoita ipanggil murmadao. Digin nga yakin ko madua bodat niya yahnay. Niya murmadao. Ima hebatna Rasulullah asal ipio Rasulullah semua patuh kepadanya. Ima di sodong Masjid Syajarah nadong di Makkah. Kanantongan naro di marsala madituna bintatile. Jadi harani ima idokon nama mengenang tempati
idokon masjid Syajaroh sahinggo ayupe marsalam tu Nabi. Kemudian nah selanjutnya bahasona kelebihan ni Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apapun yang keluar dari badannya semua ditelan tanah. Sudena langsung itolon tanah. Anggohoy nang ikaluar konko na tuari banggik pengalewat bengoni ben santakna aranay pangan kuabo joring parira bawang putih na muapaha din tong bayan sahinggo inda barani bengoni baik binatang hapin darong benabarani lewat ngoni be. Hebatan do pepado bom pamasang. Jadi kaum ibu sasudena dah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naseringan ita buka riwayatna isema ayah ni Rasulullah, isi ayah ni Rasulullah Abdullah, isi umakna Aminah, ada isi umpung bayona sarodi ita, isi ayah ni Abdullahi Abdul Muthalib, isi ada boru ni Abdul Muthalibi aso geti lupaon jasa ni umpung boru. Ompung ni ada ompung ni Nabi ada boru, ayah ompung nia alaklai Abdul Muthalib, ompung ada boru ise berhadiah umroh. Ongkos ditanggung sendiri. Fatimah binti Amru, Fatimah binti Amru ima gorarni ompung ada boru ni nabinta. Artina ima umakni Abdullahi Fatimah magorarna. Jadi harani imada Fatimah binti Amru magorarna tidak. Jadi ternyata iban nabinta gorarni borunia Fatimah gorarni sede sebenarnya ompung ni nabinta. Jadi tola do iban songoni gorarni ompung ni batu iba tola anggo gorarna deges bain ma anggo gorarna riburan tong nangkon bain. Mungkin naima ribur gorarna ile si bain ko sajo dope ulang olat ni ima gorarna riburi. Jadi sebelum kelahiran ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ita kaji sautik zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyahi menurut hadis na riwayat kunni Abu Daud jalur tingon Aisyah radhiyallahu anha pernikahan di zaman jahiliyah opat mocom. Pertama alaklai mangalamar ada boru mar akad nikah marwali songon nasanari sampai terus adong dena jolope. Pernikahan na paduana nda songoni mangidomohop santabi sagodang-godang na imba jahat na zaman jahiliyahi marpokat mas suami istiri songon dia rumana porroamu anakta ning suami ima adop istiri maka au porroangku gari ganteng au porroangku kuat mula porroan nialai anak-anak kuat anak nialai mangidomohop santabi keme ibayoi mangido tolong tubayo nagagah perkasa na kuat tolong jolo gauli istiringki ningiame indarado pebayo manggauli nai alak lainaon be anggo nga jelas hamil tingon sua tongon bayo nai pangido tolong koni majahadna. Dua patoluna bahasona lahir hamil jolo baru ma ijalakan sangai sayahna. Jadi itu askona da boru ime umpamana isay senaro tubagasmi ninna makapala sukunay pada waktu isi sianu isay giyotmu sianu nga bisay manolak bayo apabila unjung yarotu anak boru. Tolu paupatna lahir jolo danak dung lahir danak baru ma isapaan ma isapai kapala sukunay masaro di ita isay sialak lay narotu bagasmu sianu ialap me alaklai sudah bariskon romedatuna romedatu mula sarosan nari mungkin tim forensik mon romedatu iligi ia mirip tuhodo botolian ninga ana tu siame inda tola mangilaki
Italionia madanaki. Jadi mula martungging datu naon, marhianat datu naon, mirip tuho dunia, ndak bisa mangilak. Nangkin ada baru manuaskon na sangat wise, baru datu na ibose. Songonon maparkawinan di zaman jahiliyah. Mengenai paduaon, di sia na marsudaro duana, biasa di zaman jahiliyah. Di sia umaknai, di sia borunai, mulanga marando umaknai. On pe zaman jahiliyah songonimon. Imena jolo so ibunu pe Nabi Zakaria dot Nabi Yahya. Gara-gara ni permasalahan na iyan me. Karena di zaman ni Nabi Yahya pe mai larang nda tola jiba umakna jiba boruna. Maka razai get porwania di umaknai porwania di borunai ima so ipunu sa Nabi Zakaria dot Nabi Yahya. Karena indai patola dalam agama. Berikutnya tapalalu jolo sotik. Bahasona i zaman jahiliyah mana tahu dong ada boru ni kawini ni ayahnia tola isia ima zaman jahiliyah. Jadi imada sosongoni iutus marasulullah menjadi rasul. Ia puskon masude perbuatan-perbuatan jahiliyah. Taya dong do perbuatan nadenggan i zaman jahiliyah na totop tola ita laksanaon sampai sannari ita contoh sampai sannari. Dia mei siap majolo asan. Ya lusan jolo asyhadu anna Muhammadar Rasulullah baruon kecup jolo para jolo baru marhaban bi habibi wa qurrata aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sulang mancit mata niba sulang buta mata niba sampai mati niba. Jadi nabahatan sifat nialak jahiliyahi na mesti ita jauhi. Tapi adong do sifat nialak jahiliyahi na tola ita partahan kon sampai risadarion. Dia me pertama dermawan. Songon dia ma dermawan nialak jahiliyah menurut dikitopon sahinggo ben dermawan nialak jahiliyah rota munialai unto sada doma sebagai kenderaan nialai ngadong be maka rela dala imang koyoki demi menghormati tamu nialai. O sadanai manuksia misi. Manuksiam do. I pengaraho mangkoyokna. Taruh guruntong na kodangan hargana 500. Leplap mima. Itik leplapi. I pengaraho mangkoyokna. Leplap do ta ujing. Ngabi no tu itik surati sang itik kaik. Leplap do. I pengaraho mangkoyokna. Olong jo do peruam. Maka zaman jahiliyahi na santak dermawan nialai indai patola alayon tetangga nialai kelaparan tentong na jolo pe na itaingot do pe kaum ibu dah adat ni tobang-tobang tay manyabi jiren ni bay marsidayan padayon danon do sanari nga na do ngibe takorong daik marinon o sada-sadati ima na jolo marsipade undang ana mangido wonda aron yang bakamose na mangido inda dongan padayon ma di jiren mi padayon ma di keluarga mi mahebat na jolo zaman jahiliyahi adong do na terpuji sifatnya lah. Kemudian nah hadope tepat janji mula marjanji incoko tu bayar utang kunina ngai bayari lalu ibu nualai deh ima zaman jahiliyah ngusan nari gari asa dia bahat damina marlariani jatari sinayan potang-potang monjab bagai tu bakasan lamari mularo na manunggu ya dong bagai jam 12 borngin do masuk mulang tu bakasna mudah-mudahan mengerti amunian aranai me zamanon na hebatna maron na manunggu itu bakasna au ngau do kon sangah gorarna dah hodo me mau kembang do gorarna mau kompis do mau layu do terserah mah na jelas na on mabahat manyiksa uma sannari ngatar bulu sia bagai bakasnia palambat-lambat dia do mai kobunani sabaan ke bagai do mamonjap-onjap tu bakas ni jirenna imana terjadi di zamanon na hebat siksa madirimu usapai mamujolo
gara-gara nina somangan de sodot-dotan kalaki na sonian. Mana bahat me kampung sapa inda butuning kala. Anggo ben na somangan antong inang. Pe bande. Anggo na somangan pado-pado mate ba? Na harami anggo pado-pado mate ho tole pangan ko. Sekedar pado-pado mate ho. Tapi on ternyata indah harani na somangan. Panabusini HP, panabusini TV, panabusini kulkas, panabusini baju baru, panabusini parabola. Kamewahan do indah kabutuhan. Lanjut mana ron goyak ramu rumau no kikazi. Isa jome dongan ngurani ya. Kemudian alak jahiliyahi menjago harga diri. Indara alai ihinoi. Anggu ita manombor sorong lalabu sa paramangan ninda bage. Ngui zaman jahiliyah garino ibunuh ni alai doh beto. Untung nama nga zaman jahiliyah hon. Ibalos ko bose mantong. Jadi inda tola nasonian. Kemudian kuat tekad. Kemudian santun. Santun ini dia lain ajolo lesadong. Menghargai tobang-tobang. Menghargai na lebih tua. Ihargai lain. Anggo sanari manombo tobang-tobang pengade potongnya tikungan ini pejadi. Orlusi ai. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasona Rasulullahi satu-satuna manusia na marsambung sanadna, marsambung silsilahna, mangido mohon, marsambung silsilahna sampai tu Nabi Adam, Nabi Muhammad meya nadapod doda. Naron ita pina marsambung de sampai tu Nabi Adam. Nadapod, natartulis Nabi Muhammad meya. Ngon Nabi Muhammad matorus tu katurunan naon sampai tu Nabi Adam. Tertulis artina dapat kalai ise ayah sampai tu Nabi Adam. O coba majolo opat sundut petu ginjang. Segorar ni ayahmu, ayah ni naian, ayah nai, nda bebe. Au pedua tolu mena dapat tahu. Ayahku, ayah ni ayah, ompung. Baru ompung ni ayah, imena dapat. Bung ni ngau tu bisa nangon dia be. Kau dapat kau dah? Mula dapat kau non paling sangat napiga meyano ni. Tara opat tuli manon paling. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasona ayahnya nama Margorar Abdullah 10 markamaranggi. Jadi mulai dokon paman ni Rasulullah Abu Thalib. Ternyata menurut riwayat bahasa Mandailing gari uak ni ado. Harana nomor sada anak ni Abdul Muthalib Haris gorarna. Baru Zubair, Az-Zubair, baru Abu Thalib. Itu runai Abdullah. Tetapi songoni mak paman ninna dentong. Jadi dongan ni Abdullah markamaranggi Abu Thalib, Haris, Zubair, Hamzah, Abu Lahab, tabbat ada Abi Lahab wa tambah. Turun ayat tu Abu Lahab udah kandung dia dah. Turun ayat tu sih. Jadi biasa dia nama nguluan kadang saudaramu mana pahino-hino ho. Mangido mohop kadang keluargamu mana bandabu-dabuan ko. Nulungon na jolo na dong made. Makana nama nguluan opat meadongan dah. Opat mocom donganon. Pertama songon sifat ni Abu Bakar Siddiq. Son dia songon dia penabinta hidup mati perjuang konia Rasulullah. Hidupungia on Abu Bakar mon. Napa duana Abu Thalib. Abu Thalib pon songoni masipatna idukungia do nabinta te indaraya masuk Islam. Ya dong riwayat ontuson riwayat nama sur ido. Kemudian na selanjutnya adong Abu Jahal.
lempar batu sembunyi tangan. Na manguluan tarsongonimon manusiaon kadang. Ia mana mangacawi sajo te indani daya. Songon sifat ni Abu Jahal. Na paupatna Abu Lahab. Torang-torangan manjahati. Tarsongoni mamanombo di hanguluanon pe. Na taropat mocomon men modelna. Adong donganmu na mendukung ko saja di dalam kebaikan. Dohot dotia di dalam kebaikan. Adong donganmu mendukung doya te indah dohotia. Adong lempar batu sembunyi tangan monjapia ia marupana na mandabu-dabuan koi sajo te indani daya. Abu Jahal. Adong bose mangido mohop na manguluon marsuodot kalakna manentang abis mancaci maki manghino-hino iseme Abu Lahab. Ima turun tu ayat tu Abu Lahab ayat indah tu Abu Jahal. Berikutnya bahasona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 55 arinai so lahir nabinta isime peristiwa tentera bergajahi. Najolo nalainan asal adong na musimia idokon metauni. Contohna umpamana musim gari ruam tahun ruam ninna me. Ula diangkola rukam dogorarna sarodiaha. Ruham. Kemudian mula musim garia pundung tahuna pundung. Contoh don. Najolo roten tera bergajah adong kejadian nagodang iimai ben tahun. Songoni do penajolo. Maka Rasulullah lahir di tahun gajah. Harana kebetulan roten tera bergajah get menghancurkan Ka'bah. Meninggal udah ni Nabi dot istri ni Nabi. Idokon matahun duka cita. Amul huzni. Tahun duka cita. Songoni dope pada saat ini. Maka kejadian ini na sangat hebat. Madung icurah madung ituliskon di dalam Al-Quran. Ima di dalam surah Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Silahkan baca tafsiran naik. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir maya di hari Sinayan tanggal 12 Rabiul Awal. Disada riwayat 9 Rabiul Awal dianggo yundurkon kalender ini ya. Arana ma canggihan tong sanari teknologion. Anggo yundurkon kalenderi 9 day ini ya. Maka pandapot na paling masyhur binege 12 Rabiul Awal. Beda 2 hari maya 10, 11. Darong masalah berarti. Kemudian na selanjutnya tahun 3 Mei ima tanggal 20 atau 22 April, 20 April tahun 571 Masehi. 571 Masehi. Anggo yetong ko banon sanari 2024 iurak tu 2000 tu 571 mulai bandingkon ko bosenon dohot hijriyah rade ilalahonga sasue harana apabila 100 tahun marbeda mah hijriyah hidot Masehi 3 tahun. Asal 100 tahun marbeda 3 tahun. Anggo songoni mulai bagi ho mula marumur maho 35 sahme idokon ko 36 umur. Mula marumur maho 70 tahun sahme idokon ko 72 umur. Mula marumur ko 100 tahun dok ma 100 tolu umurmu secara hijriyah. Kemudian kehebatan lahir ni Rasulullah bahat keganjilan na terjadi. Imasoi lagun tobang-tobang tai. Nabi lahir di pagi hari, keganjilan banyak terjadi. Mata bercolak, harum kasturi. Lahir ni Rasulullah termasuk ima peristiwa tentera bergajah sebelum nade. Kemudian mudaison idokonia. Api ni sembahan ni alak majusi. Na 100 tahun indah unjung mintop.
maka tibo-tibo mintop ngarong mangintopina. Mula disada katorangan ahaning Aminah umak nina binta, ketika kulahirkan Muhammad, keluarlah dari paginaku cahaya yang menerangi sampai ke istana Sam. Ningia menurut riwayatnya. Ketika ulahirkan Muhammad, keluar cahaya na sangat torang ngon kemaluan ngon paginangku menorangi sampai tu istana negeri Sam. Ning Aminah. Kemudian na selanjutnya bahasona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na jojot menikaji guru-gurunta amu pena dapat kamu mon bahasona umur 2 bulan dope Nabi di dalam kandungan meninggal ayah. Kemudian na berikutnya meninggal umak nia. Kemudian meninggal bose ompung nia. Nah hebat mai pasari-sari kehidupan nih manompang dot udah manompang dot ompung pekehe manompang dot udah doma meninggal ayah meninggal umak manompang dot ompung pekehe meninggal manompang bose madu tuda songoni ma di dalam kehidupan non sebagai contoh don tuita olo pesongoni ternyata Rasulullah bisa do hidup sampai sukses jaya menyampeon Islami. Maka ita pena manguluan da kaum ibu sasudena bahasona bope tinggal menek daganaki ulang ukuri mungkin tongkinai alakna sukses de alakna jaya de biaso de. Jadi nurang kuda harani markabutulan songono nantong bo najamopat na ibu semale kabutulan terlambat tau nang kinin ngana mo ngai dabo bope otik kaji na sadarion tay tujuan nantongan bahasona acaran tahun tanda kecintaan tadon tuna binta les itabain songoni memparingoti nabo penasotik ita pabahat membaca solawat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ima swadong pendapat ni alaksono ninang mula bahat masalahmu pabahat membaca solawat in amal ibadat na so perlu ikhlas nda perlu husu membaca solawat nangkon peglas ko membaca-baca solawat ko Allahumma sholli ni mubage namar pahalo mohoy membaca-baca solawat kutu Rasulullah sampai adong kalak mandokon sono ninang hebat na kelebihan ni solawaton pe muda ningia i Makkah kesasar pe bahasa kirona i Madinah bage kei bahazi nangkon jabat marsak roa istighfar mai baca solawat ibaca insyaallah marsume mulak dodongan niba. Pabahan membaca solawat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tema jojot may dokon. Sautik mengenai solawaton te. Sakali baca ho solawat tu Rasulullah. Iapuskon dosamu 10, kejahatanmu 10. Ituliskon 10 kebaikan. Iangkat derajatmu 10 derajat di sisi Allah Ta'ala. Ibaca ho solawat sakali tu Rasulullah. Maka Allah marsolawat ilahen Allah rahmat di ho 10. Mulai tabaca 10 ilahen Allah ditarahmat 100. Mulai tabaca 100 ituliskon maningia diantara dua mata ni alaknai. Dia orang yang bebas daripada api neraka. Dari harani ita pabahat membaca solawat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi songonon mada kaum ibu bahasona geti sondo ni pangan ibu sangayoban do. Oi mada sondo tong tie surat makan bersama tile. Tampil do kan? Ai mada. Bahasona songonon 2 poken ke ita insyaallah libur mangaji tie. Harana kebetulan insyaallah hari sinayanon marangkat maami. Insyaallah marangkat ma umroh hari sinayanon. Jadi sinayan tu sinayan 15 hari. Harana kebetulan cuman event kalayo 14 hari. Harana inde yetong ari los marangkat ngono ni napotang mantong hari ning kalai. Jadi hari Salasa do terhitung 14 hari. Jadi insyaallah taala maro bose nang kinin kabarna mana tahu tong kina isapayala ya usanga andigan bose do insyaallah na siap marangkat
Anggau na siap marangkat insyaallah taala di bulan 2 bosedo mak. Jadi ongkos namai dok kalai nangkin mana tawa dong naget marhajat. Auntong inang mangido mohop ngana bisa tiap bulan pe ngana get membuka istilahna tarape launa dia cuman au porwang kujojot tuadun mana tawa dong diantara amu naget dohot ise sajope ngamonga marangkat na bose medokon kala insyaallah bulan 2 do matongkin nai 2025 ongkosna maidokon kalai insyaallah ngadong parubahan 28.900. Jadi on 27.900 nang kanaro harana madonok puaso marami jadi biasona memang magodang deh. Onin danau tambah-tambai, ndana membuat bagian begini ninna ngonon saon parsenan na ninna bage. Sai idokon kalai na sai maudokon jamu. Mana tawarong naget marhajat te. Mula ngapi audot non da guru dohot kunaonan inda na mo ngada bo na penting ulang marsi caci-cacian ulang marsi hino-hinoan ulang marsi pada dabu-dabuan baen jo iben kalak dialak kan suni dentong tile manombo songonon maaso me haya sonon-sonon ninda bage inda dong songoni naget maribadat do mau dokon angwa pribadi inda na bisa awari tiap bulan pegari ibaen harana pangajian mangido mohop pangajian nangkon bedokon kampung nama jojot ma tiap parin tong bayai nang keba mangaji mula sakiro na tiap bulan inda bisa awi aso tempo 2 poken berarti dan tong ada 2 poken memang ngaji yang gosa kali 6 bulan kan ias dorwamu yutile ay mada payas kamu masoni jadi yang gom sakali 6 bulan bagi umpamana jadi tarsongoni majoloda on pe rap makan bersama meita jolono nantong karena na jarang-jarang do tongkin na boselos menjelang Ramadan makan bersama bose tantong mana mau ngejojot dah boleh degesan de perbaikan gizi gorarni oh tai bayai nang mai damu alak na jolo tobang-tobangi 4 kali meda satahun mangan manuk andi kan me 4 kali satahun mangan manuk tobang-tobang na jolo manyabi puaso hari rayo ibulan oji sadana telek tambah na palimana ati aburnungan manuk jadi pada sayang ikoyok doma anggole siaha indah jadi tarsongoni majoloda mudah-mudahan acaran tahun ilahin Allah Ta'ala kaborkatanna sehat-sehat beta salamat-salamat mudah-mudahan ami pesongoni nangkan marangkat insyaallah Ta'ala amu pe semoga ilahin Allah Ta'ala rasoki di ita bagi na sunjung do pekehe tuadun mudah-mudahan ilahin Allah rasoki marangkat ko tuadun tai syarat na sada maya ahma mula naget pordoroamu kehe tuadun bope na 1.000 sapoken manabung maho bope na 2.000 sapoken manabung maho ima buktina anggona say dope kasanggupanmu ima buktina na porroamu jadi tarsongoni ma dungni samping mandoa kita tarsongoni majoloda mudah-mudahan marguna marmanfaat semoga ilahin Allah Ta'ala kesehatan keselamatan di dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril abasori wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wali jami'il mu'minina wal mu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.